Bilside bilsi 7 ong·aha. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa videona. Da·aloba na·simangna mingsa uiataniko uiatna gita ra·baha. Je kattarangko na·simangna uiatna gita ra·bahachim, ian Damal A·sim area-ni je songni bimingkon Rongkemgre inenba mingachim, uano saksa mandeni nokdango chong·motan Sainik Sangma aro Tengsilchi Marakni nokdango ian bi·sa sakgni be·enni gita ian normal ong·gija dakenba atchiaha ine kobolna parakatanirangko dakatenga. Uni gimin na·simangna je kattarangko agana skangba da·o na·simang iano Sainik Sangmani uni pagipani adita talatani kattarang baksa na·simang videoni clips-rangko skanggipa nikangna gita man·gen. Uan bi·sa kurak ong·a chingni nokdango. Indake ja·jonsi indakle. Uandaken rama re·na gitarang man·ja. Uni bimingko Nokanchi Marak ong·a. Uni bilside bilsi 7 ong·aha. Ua saksagipaba uan me·asa bi·sa ong·a. Uni bimingko Himkilin minga, uni bilside bilsi 4 gaplaha. Uandakesa uade atchongna gita man·a. Atchongna name man·ja. Chinga uamangko sanna gita bang·ba cholgri ong·a. Indaken an·sengatna gita ramarangko re·atna gita man·jajok. Maiba government side-ni chingni nokdangna dakchakaniko on·paode nambatgen ine anga mol·mola, sika aro bi·a. Dal·dalgipa leader-rang, dal·dalgipa dilgiparang chinga dakchakaniko chingni nokdangna on·paode nambatgen ine anga sakantikon mol·mola. Ia 1 number soba nokdangna dakchakaniko on·paode nambatgen. 37924100320. Iakosan anga mol·mole bon·ata. Tela. Da·o na·sima sakantian je videoni clips-ko nikaha. Iano Sainik Sangma aro Tengsilchi Marakni nokdango ian bi·sa sakgni be·enni gita normal ong·gija dakenba atchiahana ian kobolna parakatanirangko dakataha. Aro na·sima sakantian iano videoni clips-rangko nikangen uina gita aro ma·sina gita man·aha. Chong·motan iano Sainik Sangmani uni pagipani agan talatgipa kattarangko knana gita man·aha. Uni gimin na·sima sakantian ma·sina gita man·aha. Na·simang saoba name dake tale ma·sina sikenchim ong·ode na·simang call ka·eba sing·atna gita man·gen. Anga na·simangna iano Sainik Sangmani mobile number-ko screen-o on·atenga. Na·simang ia number-ona call ka·eba sing·atna gita man·gen. Aro uan bisong dakchakaniko bi·enga, uni gimin na·sima sakantian name dake rongtale call ka·eba sing·atna gita man·gen. Aro na·sima sakantian ia video-ko niengon share ka·atbo, jerakode na·simani share ka·anichi haita ia bisongna neng·nikani ong·enga, bisongni nokdangna maiba dakchakaniko bisong jedakode man·naba donga. Iarangsan da·alni na·simangna kan·dikgipa uiatanide. Re·baenggipa video-o minggipin video-rangko niangskana, nisoenggipa sakantikon mitelbea.